Malawi Today. Anthu andale amene autengapo mbali pa nkhani ya chisankho chimene chikubwera masiku awiri amene akubwera. Ndiyeno mukambapo kuti ndi chisankho chimene mukuona mibado ingapo imene ikukaponya voti ikuchipangisa kukhala chisankho chimenechi chosiyana bwanji ndi zina. Chisankho chimasiyana ndithu ndi china chilichonse chifukwa chakuti mene ndanena kuti chisankho china chilichonse pakapita zaka 5 imabwera ndi zinthu zina zosiyana ndi chisankho chimene chinapita. Komanso mene ndanena kuti papita zaka ndithu zopitirira makumi atatu 30 zimene zikusonyeza kuti demokrasi yathu ndithu ikupita kukhwimira, ikupitirira kuti mwina ikupita patsogolo ndi kukhwima chifukwa chakuti zaka zikamachuluka anthunso mwina demokrasiyo amayimvetsa bwinobwino mmene ngati nzika udindo wake uyenera kukhalira. Ndiye chisankho chimene chikusiyana ndi mbuyomu chifukwa chakuti Malawi amagulu osiyanasiyana akupitirira kutseguka maso pokutengapo mbali mwina polankhula kudzera madera osiyanasiyana. Mbuyomu unalibe masamba pa intaneti mati social media, koma panopa ndithu ndi social media ndiye anthu akupamba mauthenga democracy kudzera njira zosiyanasiyana. Of course mauthenga ena amakhala mwina uchuluka abodza, komano zimatengeranso anthu kuti mauthengawo akupamba bwanji komanso akuwadziwa bwanji kuti ndiwoona kapena ayi. Komano chachikulu chimene ndinganene nchakuti amalawi ambiri ndithu akumvetsa udindo wawo komanso akumvetsa kuti kodi democracy ayenera kutengapo mbali ya mtundu wanji kuti aonetsetse zinthu zizipita patsogolo mdziko mwawo. Chiyembekezo ndi udindo wa oponya voti pa chisankho chimenechi ndi otani? Chiyembekezo chimene ndinganene panopa makamaka pa udindo waukulu wa anthu oponya voti ayenera kuonetsetsa kudziwa mmene akuchokera, komanso ayenera ndithu kusankha atsogoleri amene akhoza kuthandiza dziko. Ndimanena panopa nkhani ndithu ya democracy. Dziko lino pena pake limathanso kukhala losekesa kuti imakhala ngati kuti mwina ilibe mwini chifukwa pali anthu ena amachita kuonekerati kuti akagulu kapena anthu ena awa ndithu ndi akuba, komano maona kuti mwina timapatsa mpata nakasi democracy kuti mwina apange nawo participate maudindo osiyanasiyana, komano anthu amatha ndithu madziwa kuti akulu awa amene akuonera ndi atambwali, akulu awa ndi akuba, komano mwina Amalawi amasekerera anthu ngati amenewa. Ndiye tikamakhala ndi nthawi ya chisankho ngati imeneyi ndithu tizisankha anthu amene ndithu akhoza kuthandiza dziko lisalamasiye chifukwa chakuti pali anthu ena ake ndithu machita kunena kuti awa ndi atambwali. Ngati zinthu ngati zimenezo ndithu Amalawi ayenera kumalankhula kuti akulu awatu akubwerera kuti mwina akabe mboma, akulu awa sayenera kukhala pa udindo umene usamasekerere zopusa. Ndiye nthawi imene angamalankhule anthu zoona zenizeni zoona zake ndithu nthawi yake ndi imeneyi chifukwa chakuti pali magulu osiyanasiyana amaona ngati kuti mwina Malawi ni munda wawo kapena ndi nyumba yawo kapena ndi dziko lawo lokha, komano Amalawi ayenera kudziwa kuti amene ali ndi udindo waukulu ni Malawi ndi vota chifukwa ndi amene amalemba ntchito ndi kuchosa anthu maudindo osiyanasiyana. Chifukwa ndithu maboma amachoka ndi kulembedwanso anthu ena kuti alamulire dzikoli. Ndiye chachikulu chimene ndinganene nchakuti ngati anthu ndithu ovota ayenera kuwunika kapena kuvotera anthu chifukwa kuti mwina sakuchokera dera lakwawo kaya kuchokera dera lakwawo, komano chifukwa cha mfundo zimene akuonetsa kuti akhoza kubweretsa ndi kutukula dziko lino. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Inu ngati mabungwe amene mmayang'ana za ufulu wa anthu mukaona nyengo yonseyi yokonzekera chisankho chimenechi konse kumene tikuchokerako, ufulu wa munthu
ukalemekezedwa. Nthawi zambiri sindikungolankhula pa nthawi ino yokha yachisankho, komano mukaonetsetsa nthawi zambiri andale amakumbukira anthu ovota akakhala kuti mwina nthawi yovotayo yakwana. Pali anthu ena ndithu amatha kusankhidwa ngati MP uja wasankha amasamuka kumudzi koma akakhala mtawuni amazabwereranso kwafuna anthu nthawi yachisankho ikakwana. Ndiye mukapita zaka zisanu zimene amabwerera chifukwa munamumaona apena kuthamangisidwa, nkhani yake imakhala ngati imene kuti mwina anthu amakumbukira kuti kuti kuli Amalawi amene ali ndi mphamvu zovota zoyika munthu pa udindo ndi kumchosa pakakhala ndithu nthawi yachisankho. Ndiye komanso zitengera Amalawi ngati adindo kuti democracy athu kuti ipite patsogolo ndithu azitha kulankhula komanso azitha kuona anthu amene ali ndi kuthekera kuti azidziwa udindo wawo weniweni ngati atsogoleri, kuti azipanga zimene anthu amene ali mavota akufuna. Ndiye nthawi yoonesa mphamvu ngati zimenezo ndithu nthawi yake ndi pa 16 September. Amalawi akaziwa udindo wawo weniweni ndithu andale azaphunzira. Amadali ndi udindo waukulu kuposa andale amene Amalawiwo amene amavotawo ni mabwana ndi amene amalemba ndi kuchotsa. Andale amene amapita lachiwiripa ndi kugwiritsa ntchito ufulu wawo okuti iwowo aonetse kuti bwana ndiwowo osati nawo ya bwana ndiwo chifukwa ndithu akumapita kumakapempha kumakagwada ena ndi usiku omwe akumayenda manyumba chifukwa ndithu akumayenda sakugona lulo chifukwa chakuti akudziwa kuti Malawi ina aliyense paika amene analembetsa kuti azavote ndithu ndi bwana wamkulu amene ndithu ali ndi kuthekera kudzera mu voti kumuyika munthu pa udindo komanso kumuchosa munthu pa udindo. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Ndi chisankho mutachi number 7 chambire ni democracy kuyambira ma 94 muja mbuyo mutaonapo kuti kumabwera maiko kapena anthu muchokera maiko akunja kuzaonerera chisankho kaya zochokera ku Ulaya zochokera muno mu SADC 2020 chisankho chita chapadera sanabwere ulendo unaona kuti abwera kwabwera EU kwabwera SADC. Ndofika bwanji mu democracy pofuna kuteteza ufulu umene? Ndinene pano kuti kamachitika zisankho ngati zimenezi pamakhala ndithu amabungwe osiyanasiyana komanso maboma osiyanasiyana amene amatengapo mbali kuti adzionetsetsa timati kupanga monitor kupanga observe kuti chisankhocho ndithu chikukomera amene akuvota mavoters amene ali Amalawi. Ndiye mabungwe osiyanasiyana amabwera komanso akumalawi kuno mabungwe ngati athu ndithu amatengaponso mbali kupanga monitor kuti aonetsetse kuti lifari amene ali Malawi Electoral Commission akupanga zinthu zotsata malamulo akayendesedwe ka ma elections. Kuti moni amabungwe simutenga mbali mulibe zipani wabungwe aliyense amene akutengapo mbali makamaka pa nkhani ya ma elections ayenera osa mapanga china chilichonse za chipani kuphatikizapo osati amabungwe omwe ali mdziko muno komanso wina aliyense amene akuchokera kunja. Mwina nchifukwa yake mukaonetsetsa tikamakamba kuti usamatengepo mbali mu 2019 munaona kuti chisankho chitatha mabungwe ena anapereka maripoti osiyana zimene zinachitika pa ground. Chisankho chinapangidwa TPEX kwa mabungwe ena amanena kuti chisankho chayenda bwino. Zitapita ku court zinapezeka kuti chisankho ndicho chinaenda bwino. Kusonyeza kuti mabungweyo sanagwire ntchito yoyenera yoonetsetsa kuti zisankho ziyende mokomera Amalawi amene ali anu ake opereka vote. Chifukwa yake 2020 munaona kuti mabungwe sanabwere
kuzayang'anira chisankho chimenechi Malawi anayang'anira okha chisankho chinayenda bwino. Ndiye uthenga umene mafuna ndipereke ndiwakuti ukamagwira ntchito kaya ndi international observer kaya ndi local observer ayenera kuti asamalowetsepo ndale azikamba zimene zikuchitika pa ground komanso mogwirizana ndi evidence imene ili pa ground zimene akuona zimene zikuchitika zenizeni ayenera ndithu kupanga report zimenezi chifukwa chakuti ngati satero kutsogoloko ndithu amadzapusa amazaoneka kuti awawa mwina amangopita ku field chifukwa chakuti mwina akufuna ma allowance kumene angoyendera chifukwa chakuti mwina afuna ngodya ma allowance komano cholinga chawo chenicheni sifuna kuwathandiza Amalawi komano tinduti ndokulu ngati ndithu ma observers kuonetsa kuti tizikamba chilungamo pa nkhani ya zisankho m'dziko muno. Ndiye mwanchidule awabwera kudzaonera chisankho ndaona IU asadiki ndosafunika kwenikweni sinanena kuti ndosafunika ndanena kuti ndofunika mwati 2020 msukuna sanabwere andi chisankho chinaenda bwinobwino chisankho chinaenda bwinobwino chifukwa chakuti Amalawinso ifeyo ngati nzika tinatenga udindo waukulu komanso Amalawi ena ndithu anathandizidwa ndi mayiko ngati amenewa ndiye tikunena kuti wina aliyense kaya ndi mdziko muno kaya ndi akunja ayenera ndithu kugwira ntchito yogwirizana ndi ngodya za democracy ndithu mabungwe ndofunika komano chachikulu chimene ndikunena chakuti tikamagwira ntchito ngati imene tiyeni ndithu tipange zinthu zimene zili objective komanso tipereke ndithu maripoti athu osasusana ndi zimene zikuchitika pa ground. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Chisankho chimene chitaonanso kuti kwa nthawi yamba mabungwe ambiri amene anawavomera kuti aphunzitse anthu za chisankho analibe ndalama zakhudza bwanji ntchito yophunzitsa anthu kamene kuti ufulu wa munthu utetezedwe. Anzoona ali ndithu kuti chisankho chimenechi chakhala chovutirako pang'ono choya kuti mabungwe amene sali aboma sanapatsidwe ndalama zokwanira zoti athe kuphunzitsa Amalawi udindo wawo osiyanasiyana kuti mwina akalembetse mukumbukira inu kuti anthu ambiri sanalembetse chisankho chimenechi komanso mwina ena ana amene apanga kuntupiri ndazipani chifukwa amauza anthu kuti asakalembetse kuti anthu kuli machini ozabera zisankho ndi anthu ena sanakalembetse komano nkhani yayikulu ndiyakuti mabungwe amene sali aboma sanapatsidwe ndalama zokwanira kuchokera ndithu ndi kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana akunja ndiye nkhani yayikulu ndithu takhala kukamba nawo ndithu ma donors osiyanasiyana pa nkhani imene kuti chimene tayiona kuti mwina sinachitike bwino ni nkhani yoonetsetsa kuti mauthenga akuafikira Amalawi kudzera ndithu mabungwe amene amapatsa kuphunzitsa pa nkhani za chisankho. Pali phunziro limene mwapeza phunziro lalikulu limene timaona limene takhalanso tikukamba ndiyakuti tikamanena chisankho ndithu sikuti chimangochitika tsiku limodzi. Chisankho anthu akuvota pa 16 September anthu akavota pa chisankho imene sikuti chisankho chathera pombo chifukwa chakuti anthu akavota kuzabweranso chisankho china 2030 ndiye zimafunika kuti mwina anthu ayambiretu kukonzekera za 2030 ndiye nthawi zambiri anthu mwina amakamba za chisankho nthawiyo ikayandikira nthawi ya chisankhoyo komano ndithu ngati mu democracy timati chisankho zimakhale event kuti mwina za tsiku limodzi komano tiyenera ndithu ife cycle tiyenera ndithu kumakonzekera tikangomaliza chisankho chinachi tiyenera kumakonzekera nthawi yabwino sabakhe ngati kuti mwina tikututumukira kuti mwina tangozizimuka kuti kuti chisankho komano tiyenera kumakonzekera za chisankho chinacho ndiye zitengera ngati dziko komanso
kudzera ndi mabungwe osiyanasiyana kuti mwina aziona chisankho tikangovota kuti si event komano chisankho chimabwera every 5 years. Ndiye munakambapo kuti munyengo ino ya masamba mchezo information kapena kuti nkhani kapena mfundo zosiyanasiyana zopanga flow kugwiritsa ntchito masamba amenewa kuopsa kwake ndi kwa itamati misinformation nkhani zabodza sokulowerera ndipo munatengapo udindo otani kapena ngati amabungwe pa nkhani imeneyi? Choyamba ndinene pano kuti pali magulu osiyanasiyana amene amapatsidwa ndalama mwina anthu amapereka ndalama kwa anthu kuti azingofalitsa zabodza. Palena ndithu amapatsidwa ndalama ngati anthu kuti iwowo ntchito yawo nongopereka uthenga wabodza kuti mwina asokoneza Malawi komanso kuti mwina abweretse chisokonezo chifukwa tikamakhala ndi mauthenga abodza nthawi zambiri anthu amakhulupirira mauthenga abodza aja komanso zimatha kubweretsa ndithu mpungwepungwe, zimatha kubweretsa chisokonezo. Anthu akamapita ku chisankho ayenera kudziwa kuti pamakhala owina komanso pamakhala oluza. Komano mwina anthu ena amangona kuti amaona ngati kuti iwo ndi owina basi sangaluze. Ndiye akamapita ku chisankho pali zinthu ndithu ziwiri zimene uyenera kuziyembekezera, kuwina kapena kuluza, chifukwa chakuti sumalowa m'mitima ya anthu ovota. Anthu ovotawo ndithu akakhala kuti mwina akuvota amakhala kuti mtima mwawo ndi munthu amene akudziwa kuti akumuvotera tsiku limeneyo. Ndiye ndi bwino kuti ukakhala mtsogoleri ukakhala maudindo osiyanasiyana komanso mwa ife anthu ovotawo tizidziwa kuti pali zinthu ziwiri, kuza kuwina kapena kuluza. Komanso ukaluza ngati sikukhutitsidwa, ngati ukuona kuti mwina pali zina zake zolakwika, palinso ndondomeko imene ingatsatidwe. Mbuyomu mukudziwa inu 2019-2020 anthu anapita ku court kuti mwina akadandaule kuti mwina chisankho sichinayende bwino. Komanso si upresident okha, taonanso ndithu even ma members of parliament mbuyomu amapita ku court kukadandaula ku court, ena amawina ena kuluza. Ndiye chachikulu chimene ndinganene chakuti my expectations anthu ngati ma voters ndithu ayenera kukhala odzera m'malamulo, asatenge mwina malamulo m'manja mwawo kuna kuti ayi ife tawina basi kapena ayi ife taluza basi. Ukawina tiye usangalale kudzera m'malamulo, ukaluzanso tiye udandaule kudzera ndithu m'malamulo. Nkhani yaikulu imene ndithu ndingakambe pa nkhani yokhudza kuti mwina chisankho ma expectations athu ndi otani ndi imeneyi. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Chisankhochi mongomanenera anthu ambiri akupanga contest kapena kuti akupikisana nawo ndi masupporters pani ambirimbiri onse alisa kuganiza kuti angasali pa mpikisano apambane ndiye. Udindo wanu ngati amabungwe kuti anthu chiyembekezo azichitsitsa ndikuvomera kuti zimene zingachitike zomwezo zikakhala kuti alifana yotereyi chiyembekezo chaliyense chili mmwamba. Ife udindo wathu ngati amabungwe ndionetsetsa kuti Malawi Electoral Commission akugwira ntchito yawo kudzera malamulo komanso akupanga zinthu poonekera, sakubisa magwiridwe awo, sakubisa zinthu magwiridwe awo ndithu antchito. Chifukwa Malawi ndithu akufuna aonetsetse kuti vote imene akuponya ikuwerengedwa modzera ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zoyendesa chisankho. Komanso vote iyo ndithu ndiokomera Malawi chifukwa ikuyendetsedwa modzera ndithu ndondomeko za chisankho. Sakukondera wina aliyense komano akuonetsetsa kuti akutsata malamulo oyendesa chisankho, kutsata malamulo pa nkhani yakavotedwe, kutsata malamulo pa nkhani
yowerengera chisankho chimenechi kuti wawina ndi wakuti. Ndiye ifeyo ngati mabungwe tionetsetsa kupanga monitor kuti ntchito imeneyi ikugwiridwa ndithu moyenera. Ama electoral commission akugwira ntchito zawo mwina. Chifukwa chake ndithu pali mabungwe osiyanasiyana, chifukwa chakuti ndioti mabungwe wina aliyense alemba ripoti yawo mmene akuonera kuti ntchito imeneyi yayendera. Ndiye nzabwinonso kuti pali mabungwe osiyanasiyana amene ndithu akuyang'anira mavoti amene ngakhalenso azipani ndithu ali mamonita zawo. Ndiye pali magulu osiyanasiyana ndithu amene apange monitor chisankho chimenechi. Ndiye ndi chikhulupiriro chathu kuti Malawi Electoral Commission agwira ntchito yawo mosakondera chipani china chilichonse. What are the remaining ones to Mazos? Ndiye apemphe Malawi komanso apemphe andale kuti azasunge bata ndi mtendere. Zokhapanakhabana sizigwirizana ndi ngodya za democracy. Komanso Malawi akufuna mfundo kuchokera kwa amene akuyimira pa chisankho zimenezi. Ndiye pali mbwereza zapemphaso boma kuti zapereke ndalama zoti tiyendesere chisankho chimenechi. Sazanene kuti ndalama kulibe, zimenezi sizololedwa. Zaonetsetsanso ifeyo ngati mabungwe kuti papezeke ndalama anthu apite kuchisankho alole Malawi azasankhe mtsogoleri amene akumufuna. Ndiye pa nkhani ya chisankho cha mbwereza ndithu zenera kutero. Mbuyo monso zinachitika 2020 anthu anakavota anasankha mtsogoleri amene akuafuna. Ndiye ngati zingatero kuti mwenanso kuti chisankho cha mbwereza zayembekeza ndithu kuti ndondomeko ina imene izayikidwe izakhale yotsata malamulo akayendesedwe kachisankho. Zomwe kwambiri Gift Trapens pa mpando wa bungwe la mgwirizano wa mabungwe omwe amaona za ufulu anthu mdzikuno la HRDC chifukwa chopa mpulogalamu yathu lero yatuzenzona pano pa Zodiac. Zomwe kwambiri ndiafunire Amalawi kuvota kwabwino. Pamene basumvera ndi pansoziziro pa programu yathu lero yatuzenzona momwe timalankhula ndi wapa mpando wa mgwirizano wa mabungwe omwe saboma omenyera ufulu wa anthu wa Human Rights Defenders Coalition HRDC a Gift Trapens. Kuchokera kwa ine Madalitso Phiri malomwe anzanga onse kuno ndingoti kufikira nthawi ina mwakoma nonse.